Seo bhur gcéad fáilte anseo tráthnóna go dtí Ros Comáin dtí Club Chumann Lúthchleas Gael Phádraig Mhic Phiarais i gcomhair cluichí cluiche leathcheannais de chuid Chorn Uí Ógáin 2000 agus a 25 agus Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris ó Chontae Mhaigh Eo ag tabhairt aghaidh ar Choláiste Mhuire an Mhuilinn gCearr chun áit a bhaint amach ins an cluiche ceannais Lá 'le Pádraig i bPáirc an Chrócaigh. Sea, táimid ag súil go mór leis an gcoimhlint anseo tráthnóna, an dá thaobh amuigh ar an bpáirc ag síneadh agus ag searradh agus na hullmhúcháin dheireanacha idir lámha anseo. Slua mór de lucht leanta bailithe isteach anseo freisin agus iad ag súil go mór leis an gcoimhlint idir dhá fhoireann an-láidir ar fad. Deis againn más ea súil a chaitheamh chun cinn. ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid le Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris agus 3 athrú déanach déanta don bhfoireann a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna. Evan Campbell a thosnóidh sa chúl agus an chéad athrú i measc an líne lánchúil le Tom Hession istigh sa líne lánchúil taobh le Rio Mortimer agus Nathan Gill. An tarna athrú sa líne leathchúil, uimhir 18, David Hurley istigh in ionad Ben Sheridan agus taobh leis beidh Mark Noonan agus Darragh Flanagan. Craig Cassidy agus Ronan Kelly an bheirt i lár páirce agus an t-athrú eile déanta sa líne leath-thosaigh agus uimhir 21 Adam Gallagher istigh in ionad Jake Mullen ar an dá thaobh dhó siúd beidh Cathal Tierney agus Dylan Burke agus an líne lán-tosaigh tá siad bríomhar ag Coláiste Cholmáin, Seán O'Connell an captaen ag uimhir 14 ar imeall na cearnóige Darragh Byrne agus istigh sa chúinne Ciarán Tracey. Coláiste Mhuire, An Muileann gCearr, tá siad san ag dul chun páirce mar a fógraíodh i rith na seachtaine. Adam Buckley a thosnóidh sa chúl agus cosantóirí láidre os a chomhair amach le Ben Sheerin, T Masterson agus Conor Daly. Sa líne leathchúil tá Darragh Smith, Michael Weir agus Ben McNamee agus arís beirt chumasach i lár páirce ag muintir an Mhuilinn gCearr, Eoin Conlon agus Donncha Maguire. Oisín O'Hara, an captaen Matthew Thornton agus Michael Moloney sa líne leath-thosaigh agus ansan sa líne lán-tosaigh istigh, Will Scahill, an-scóráil déanta aige i gcluiche ceannais Chonnachta 2-6 aige siúd agus taobh leis tráthnóna beidh Conor Heffernan agus Seán Byrne. Sea, tá gach rud ullamh. Bhí an ghrian go hálainn anuas orainn níos túisce ach tá sé sin athraithe le cúpla nóiméad anuas agus slachairíl agus braoiníneacha fearthainne ag tuirlingt anso in Cumann Lúthchleas Gael Phádraig Mhic Phiarais ach é sin ráite, Tá an pháirc go maith, tá an dromchla go maith, ainneoin droch, droch aimsir a bhí anso inné agus an tarna cluiche leathcheannais dar ndóigh a bhí le bheith ar siúl níos déanaí tráthnóna, tá sé sin curtha siar dtí an tseachtain seo chugainn, sin an cluiche idir Coláiste Naomh Pádraig, An Machaire, Agus Meánscoil na Trócaire, Cnoc an tSeabhaic, Ciarraí, tá sé sin imithe siar anois go dtí Dé Sathairn seo chugainn. Ach rud amháin atá cinnte, tá an cluiche anseo tráthnóna ag dul ar aghaidh agus beidh ceann de na foirne seo ag dul dtí Páirc an Chrócaigh agus beidh fios gach feasa i dtaobh sin againn sula mbeidh an tráthnóna istigh. Beidh am breise, beidh ciceanna éirice ag teastáil más gá chun na foirne seo a scarúint óna chéile. Ach táimid ag súil le cluiche maith peile agus torthaí agus taispeántais an-mhaith cur isteach idir an dá thaobh chun teacht go dtí an staid seo. Sea, tá na slaoda daoine, na sluaite fós ag teacht isteach. Aireoidh sibh na drumaí sa chúlra agus lucht méadaithe, gléasanna gutha agus gach aon rud ag an lucht leanta ón dá scoil atá tagtha anseo tráthnóna. Tá siad ag súil go mór leis an ócáid áirithe seo. agus áit ins an cluiche ceannais an duais dos na buaiteoirí. Sea, i gcluiche ceannais Chonnachta, thug Coláiste Mhuire an Mhuilinn gCearr an lámh leo in sa chluiche ceannais i gcoinne Ardscoil na Tríonóide. Bua éasca go maith an tráthnóna sin, 3-10 i gcoinne 1-13 agus ansan don gcéad uair ó 2019, Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris i gceannas i gConnacht agus an bua acu i gcoinne Coláiste Chnoc an tSamhraidh, Sligeach. 2 chúl agus 9 gcúilín i gcoinne cúl agus 9 gcúilín. Darragh Byrne an tráthnóna sin le 1, 4 aige siúd. Anois an slua ag seasamh anseo don amhrán náisiúnta, Amhrán na bhFiann. Tá sé tá an atmaisféar ar fad anseo tráthnóna don chluiche leathcheannais. An réiteoir fear na Gaillimhe. Sin é Anthony Coyne amuigh ansan i lár páirce réidh chun tús a chur le cúrsaí anso. Cóir láidir gaoithe agus sinn ag féachaint amach ag dul ó thaobh na láimhe deise síos dtí taobh na láimhe clé na páirce agus ins an chéad leath sin beidh sé sin i bhfabhar Choláiste Cholmáin. Clár Clainne Mhuiris dar ndóigh na geansaithe dearga á chaitheamh acu siúd tráthnóna agus ansan na geansaithe glasa ag Coláiste Mhuire an Muileann gCearr. An réiteoir anois, geall le bheith réidh, Anthony Coyne. Agus ní fada anois tús le cúrsaí an bháisteach anois ag teacht níos tréine agus níos láidre i gcónaí anso. Tá an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine lasmuigh dos na línte cóir agus ceart anso. Tá na fléir lasta cheana féin ar an dtaobh thall den pháirc. Tá na hamhráin réidh ach táimid ag súil le cluiche maith peile agus an réiteoir díreach an-phointeáilte. D'fhonn a chinntiú go bhfuil gach duine ins an áit gur chóir dóibh a bheith ag tús na himeartha anseo. Tá sé stealladh fearainn anois anseo ins an Muileann gCearr. Ceoch láidir díreach tar éis tosnú ansan. Ach é sin ráite, tá an pheil in airde agus tús leis an cluiche leathcheannais. Céad seilbh ansan ag Coláiste Mhuire. An pháirc agus an pheil agus gach aon rud eile anois chun a bheith sleamhain. Buaite thar n-ais ag Clár Clainne Mhuiris. Ceann seo oibrithe tríd go snasta. Obair mhaith déanta ansan ag Craig Cassidy. Deis ar scór an ceann san. Á! Treoraithe thar an trasnán ansan. 18 soicind ar an gclog agus Craig Cassidy ag aimsiú sár-chúilín ar fad aige siúd. Arís ruc maith déanta ag Darragh Byrne ach ag an deireadh Craig Cassidy ins an áit ceart. Agus tús spleodrach ag muintir Mhaigh Eo anseo. Leis an bháisteach sin ag teacht níos tréine i gcónaí. An cic amach an t-am seo ag Adam Buckley, céad seans aige siúd. Cúrsaí a threorú go dtí an taobh thall den pháirc ag iarraidh é a chur chomh fada le Michael Maloney. As na Dúnaibh ach an ceann san imithe thar an líne agus ag an deireadh an cic taobh líne. Le dul i bhfabhar Coláiste Mhuire, an Muileann gCearr. Isteach sa lár a théann siad ach beagáinín iomarcach agus ag an deireadh Dylan Burke ann chun é sin a smachtú. Tá siad ag bogadh go mear ag tús na himeartha. Darragh Byrne arís. Scóráil maith déanta i gcluiche ceannais Chonnachta. An ceann seo cóngarach don líne agus ag an deireadh imithe thar an líne. Cic sleasa le teacht i gcomhair Coláiste Mhuire. Cuimhnigh go bhfuil cóir láidir gaoithe ag Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris ins an chéad leath. Seo chugainn anois Coláiste Mhuire, an Muileann gCearr an pas sin gan a bheith iontach. Éiríonn leo seilbh a choimeád ag an deireadh ar chuma éigint agus Ag an deireadh, caithfidh siad teacht siar ansan dtí Donncha Maguire, an bháisteach throm sin ag tuirlingt. Bhí an ghrian anuas orainn ag scoilteadh na gcloch nuair a thuirlingíomar ansan níos túisce ach é sin seanseáilte. Seo chugainn anois Michael Weir ó Naomh Lomáin. Agus arís, tá siad foighneach. Seana-chleachtadh an chéad chraobh Laighean tugtha leo don gcéad uair le 2 bhliain agus 40. Anois deis ag Matthew Thornton. Slachraíl foirne i gcónaí ansan. Agus go bhfuil oscailtí anois. Deis leis an gciotóg. An t-am seo ag Oisín O'Hara agus é sin ag an deireadh isteach dtí an cúl báire Evan Campbell agus deis aige siúd teacht amach babhta amháin eile. Droch-choinníollacha anseo. Buaite thar n-ais ag Coláiste Mhuire, Muileann gCearr. Agus iad anois ag féachaint ar na roghanna cúrsaí a mhaolú beagáinín. Seán Byrne istigh san imirt anois. Imreoir maith eile ar an bpainéal agus Matthew Thornton an t-am seo. Réiteoir díreach leis an imirt dul ar aghaidh. Roinnt mhaith pasanna páirteach sa ghluaiseacht seo. Agus ag an deireadh, teacht thar n-ais dtí Matthew Thornton ag stealladh fearainn anseo anois. Ros Comáin ach cluiche dul ar aghaidh i gcónaí. Seo chun deis anois ag Seán Byrne. Fé bhrú. Téann sé thar n-ais dtí Donncha Maguire. Beidh siad foighneach. An dá thaobh ag cleachtadh a síneadh is a searradh ins na páirceanna taobh thiar níos túisce. Seo an chéad chluiche peile amuigh ar an bpáirc imeartha seo i mbliana agus cóir an-mhaith ar an bpáirc imeartha i ndáiríre. T.Y. Masterson an t-am seo. Anois tá seans ag Seán Byrne. Anois na coinníollacha an-olc ar fad agus tá sé cóir láidir gaoithe sa chéad leath ag Naomh Cholmán Clár Clainne Mhuiris. Chéad scór sa chluiche acu. Formhór na seilbhe ó shin anois ag Coláiste Mhuire. Deis ag Eoin Conlon. An bhfuil seans ar scór an ceann san ag casadh go contúirteach ag tuirlingt ach ag an deireadh an fód seasta istigh. Coláiste Cholmáin agus deis acu siúd teacht thar n-ais. Gadaíocht ansan déanta go maith ag Darragh Smith. Seans ar scór an ceann san ag Smith imithe thar an trasnán. Scór maith, táimid cothrom anseo. Tá sé 4 nóiméad ag an deireadh. Darragh Smith ag aimsiú. Bhíodar foighneach go leor leor seansanna ansan ag an deireadh thar an trasnán agus an dá thaobh ar comhscór ag tús na himeartha. Táimid ag súil le cluiche an-chóngarach ar fad anseo. Anois le teacht ó Evan Campbell. Fear Chlár Clainne Mhuiris é féin. Féachaint ar na roghanna ag an deireadh. Ceann gairid amach go dtí Mark Noonan. Lucht leanta tar éis ciúnú ar feadh soicind nó dhó ach beidh siad ar ard a ghutha gan mhoill ba dhóigh liomsa. Agus ag an deireadh, seans anois ag Nathan Gill. Dylan Burke as an Dáibhéidigh fé bhrú ansan. Éiríonn leo an pheil a choimeád in airde a théann siad le seilbh. Tá beirt, triúr istigh ann do Choláiste Cholmáin ábalta seilbh a bhailiú. Mark Noonan ar dhuine acu siúd. Amach a théann siad dtí'n lánchúlaí Rio Mortimer. Bogadh chun tosaigh. Luas iontu, níl aon cheist fé. Pas cliste ansan, ag úsáid leithead na páirce ansan. Páirteach ansan bhí David Hurley, dar ndóigh a thosnaigh tráthnóna in ionad Ben Sheridan. Anois Mark Noonan, dar ndóigh fé na seana-rialacha atáimid ins an chomórtas seo i gcónaí i mbliana ach seans go dtiocfaidh athrú air sin 2026. Deis anois ag Darragh Flanagan. Cliste isteach ansan dtí Tom Hession. Féach ansan. Ó, lámh in airde ansan. Mórthimpeall ar Darragh Byrne. Níl aon cheist fé. Díreach os comhair an réiteora. Tiocfaidh cárta buí ba dhóigh liom ansan. Agus deis ag Clár Clainne Mhuiris tabhairt fén tarna scór. An réiteoir díreach in aice leis an imirt. Arís pasanna maithe ag Coláiste Cholmáin. Díreach nóta ansan tógtha ag Anthony Kyne. Agus tá Darragh Byrne thar n-ais ar na cosa agus an cic saor le bheith tógtha ag Ronan Kelly. Seans aige siúd Coláiste Cholmáin a chur cúilín chun na maitheasa arís. An bháisteach throm sin ídithe beagáinín. Is maith sin mar bhí slachairí láidre ansan ón tús ag an pháirc agus dromchla na páirce sleamhain go maith. Deis anois ag Ronan Kelly, Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris a chur thar n-ais in uachtar. Níor dhein sé teangabháil ceart leis ach fós ins an imirt ag preabadh agus ag an deireadh an cúl báire Adam Buckley ag déanamh dóthain é sin a chur go sábháilte amach ansan agus seans ag Coláiste Mhuire teacht arís. Na foirne fós ar comhscór, cúilín an taobh, 7 nóiméad geall le bheith caite. Bua ag Coláiste Cholmáin i gcluiche ceannais Chonnachta i gcoinne Chnoc an tSamhraidh agus an lá tugtha leo a bhuíochas d'aon chúl amháin ag an deireadh. Taispeántas maith scórála, cúl agus ceithre chúilín ag Darragh Byrne agus an cúl eile ag Ciarán Tracey. Dhá scór luachmhar na cúil sin ins an cluiche ceannais. Seo deis anois ag Ben Sheerin ag teacht chun tosaigh, an pas amach dtí'n cliathán. Seán Byrne anois ó Naomh Lomáin. Fear a gcroch ar an dá thaobh. Peil tagtha amach dtí'n fear lár páirce Eoin Conlon. Lasmuigh dhe siúd tá Michael Weir. Arís beidh siad foighneach. Ben McNamee, an bhfuil gearr na seamróga thar n-ais anois. Eoin Conlon. Brú ag teacht isteach ansan ó Cathal Tierney. Ag an deireadh, éiríonn leo seilbh a choimeád agus deis athchúrsáil eile dtí'n taobh thall. Cinnte ansan go hAidhme brúite chun tosaigh ansan. Níl aon triúr ag fanacht an dá thaobh, taobh taobh na páirce mar a bheadh sna rialacha nua. Tiocfaidh sin. Seastán lán go barra ar an dtaobh thall agus slua mór seasta ar an dá bhanc, chomh maith ar an dá thaobh agus ar an taobh seo freisin ag súil go mór leis an gcluiche leathcheannais seo. Eoin Conlon, nó Corn Uí Ógáin a bronnadh den chéad uair thar n-ais 1946 agus Cumann Naomh Pádraig, Ard Mhacha a thug leo an chéad Chorn Uí Ógáin. Seans ansan Ag an deireadh, ag Darragh Smith, fuair sé an chéad chúilín dóibh, an ceann san imithe ar fóraoil. Céad seans caillte ag Coláiste Mhuire. Fanann an scór mar a bhí, cúilín an taobh. Cóir láidir gaoithe sin sa chéad leath ag Coláiste Cholmáin. Go dtí seo na foirne ar chomhtharrac. Anois Evan Campbell. Roghnaithe dul dtí'n taobh thall leis an gcic amach seo. Ach seilbh buaite ansan ag Coláiste Mhuire. Tá bogadh go maith. Seans Ansan Michael Moloney. Pas lasmuigh. Anois Matthew Thornton. Ó, go cliste isteach dtí Seán Byrne. Spás aige siúd. Deis ar an tarna cúilín ansan. Byrne ach ag an deireadh ag casadh agus ar dheis an tarna ceann as a chéile ar fóraoil ag Coláiste Mhuire. An Mhuileann gCearr agus fós ar chlár na scór níl aon rud eatarthu. Cúilín an taobh. Anois tá Evan Campbell cluichearánach go maith sa chúl. Cic amach eile. Tá sé díreach tríd an lár leis an gceann deireanach. Agus an taobh thall roghnaithe leis an gceann seo. Cur isteach feicthe ansan. Réiteoir, beidh an cic saor dá thoradh ag Clár Clainne Mhuiris. Go snasta isteach dtí Byrne. Smachta go hálainn ag an lántosaí. Fé bhrú, tá siad ag tabhairt aire maith dó istigh. Sin é an fear contúirteach. Beirt, triúr á faire ansan thall. Agus ag an deireadh caithfidh sé teacht thar n-ais ach an rud is tábhachtaí, seilbh coimeádaithe agus an ghrian thar n-ais againn anseo i gCumann Phádraig Mhic Phiarais i Ros Comáin. Tom Hession. Obair cosanta anois le déanamh ag Coláiste Mhuire. 10 nóiméad caite, cúilín an taobh. Agus ciallaíonn sé sin 10 nóiméad ón gcéad scór go deimhin ag Coláiste Cholmáin. Tá sé sin tar éis 20 soicind. Agus scór maith ag Craig Cassidy. Níl aon scór ó shoin aimsithe agus an scór eile ag teacht. Dara Smith, chun cúrsaí a chothromú tar éis 4 nóiméad. An dá thaobh ag fáilt comharthaí sóirt a chéile ag an staid seo agus ag socrú diaidh ar ndiaidh isteach sa chluiche. Tom Hession arís. Cathal Tierney anois. Slua mór lucht leanta ón dá thaobh anseo. Drumaí, gliondar, glór, só, spraoi, spota, gach aon rud ón lucht leanta. Deis ansan, an ceann san treoraithe isteach ach ag an deireadh, iarracht Adam Gallagher ar thaobh na láimhe deise, ceann ar fóraoil anois acu siúd. Dá thaobh beagáinín neirbhíseach, b'fhéidir chomh maith ag tús na himeartha. Ach cinnte níor chabhraigh an bháisteach throm sin nach oiread leis an tús a bhí againn anseo. Cic amach an t-am seo ag Adam Buckley. Tá an liathróid buaite ag Clár Clainne Mhuiris. Coláiste Cholmáin. Úsáid leath na páirce. Agus, bhuel, bhí cur isteach ansan. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Obair mhaith ag an cosantóir. Tá an cic saor amach meallta aige siúd chomh maith. Agus tógtha go mear ag Coláiste Mhuire. Corn an Bráthair Bosco buaite don gcéad uair le 2 bhliain agus daichead agus tréis am breise Ardscoil na Tríonóide buaite. Scóráil maith, 3, 10 in aghaidh 1, 13 an lá sin. Coicíos ó shoin agus, bhuel, ó shoin i leith, na súile ar fad dírithe ar an gcluiche leathcheannais. Teastaíonn ón dá thaobh a bheith i bPáirc an Chrócaigh Lá 'le Pádraig. Ach tá a fhios acu araon go gcaithfidh tú cluiche leathcheannais a bhuachaint. Cíonn sibh na fléir glasa anois lasta ag muintir Choláiste Mhuire. Ach cic saor anois le teacht dóibh siúd freisin. Roghanna agus ar an fear lár páirce Eoin Conlon. Fé bhrú ansan atá Conlon 2 lámh mar thimpeall ag an deireadh. Is cic saor ag teacht ag Coláiste Mhuire. Tá sé ag dul siar cúpla céim áfach, a deir an réiteoir, Anthony Coyne na Gaillimhe leis. Is ag an deireadh tá 3, 4, 5 roghanna aige. Ar ais go dtí Conor Daly as na Dúnaibh. Agus trasna an líne ar ais babhta amháin eile. Scóráil an-íseal. Deis anois ag Coláiste Mhuire. Calaois feicthe ag an réiteoir, tá sé ag tabhairt buntáiste dóibh. Ag an deireadh, níor tháinig aon bhuntáiste as sin agus beidh deis anois tabhairt fé scór. Will Scahill a thógfaidh é seo, ba dhóigh liom. Fuair sé 2 chúl agus 6 chúilín i gcluiche ceannais Laighean agus 5 ceann de na scóranna sin ag teacht ó chiceanna saora. Bhí sé cleachta go maith roimh ré. Deis anois ag Coláiste Mhuire dul chun tosaigh. Fad go leor ag teastáil, tá sé ag imirt i gcoinne na gaoithe. Agus scaoileadh sé an ceann san, bhuel, tá an réiteoir ag dul isteach ag argóint le roinnt daoine chomh maith agus tá sé tar éis é sin a thógaint isteach i bhfad níos cóngaraí don chúl agus deis i bhfad níos fusa anois ag Coláiste Mhuire, roinnt daoine ag argóint lena chéile istigh ann agus seans maith anois aige. Tá fear sínte ansan ó Chlár Clainne Mhuiris. N'fheadar céard a tharla ach go leor rudaí ag tarlú. Tá cárta buí nochta ansan chomh maith d'fhear Chlár Clainne Mhuiris. Ach leanfaimid leis an imirt. Cic saor éasca ag Coláiste Mhuire ón Mhuileann gCearr agus deis acu siúd anois dul chun tosaigh anso. Gan dearúd ar bith ansan an chéad cheann tráthnóna ag Will Scahill agus Coláiste Mhuire gafa chun tosaigh. Sin an chéad scór acu siúd 11 nóiméad. Dá cheann as a chéile ach arís scóráil íseal. Seilbh ón gcic amach buaite ansan. Luas ins na tosaithe gan aon cheist más féidir dóthain soláthar seilbhe a thabhairt dóibh. Anois coimhneas sa mbreis tógtha ansan. Faoiseamh é sin do Choláiste Cholmáin. Cic saor le bheith tógtha acu siúd. An ghrian go hálainn anuas. Ana-aire tugtha dúinn anseo ag an gcathaoirleach Ann. Bhíomar ag caint léi níos túisce. Dúirt sí go raibh sé ar nós na stáisiún i rith na seachtaine leis an ullmhúchán ar fad a bhí le déanamh agus ofráil tae agus caife ag teacht aníos díreach ansan chugainne. Ana-fháilte ar fad curtha romhainn anseo. Tá an cic saor gnóthaithe istigh ag Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris. An réiteoir ag míniú dé chúis é sin. Ach beidh seans anois cúrsaí a chothromú agus sé Darragh Byrne a thógfaidh an ceann seo. An chéad scór ag Craig Cassidy dóibh tar éis 20 soicind. Níl aon scór ó shoin aimsithe acu. Agus ceann ag teastáil anois chun cúrsaí a chothromú. An ceann seo treoraithe isteach ag an lántosaí an maor ag dul díreach don bhrat thar an trasnán. Darragh Byrne ar chlár na scór don tarna bhabhta tráthnóna. Táimid ar comhtharrac, 2 chúilín an taobh. Agus i ndáiríre an dá thaobh an-chóngarach lena chéile, gan aon tréimhse forlámhais acu ag ceachtar acu go dtí seo. Cic amach ansan ag Adam Buckley. Ceann gairid ach ag an deireadh tá Masterson réidh chun é a chur thar n-ais dtí Buckley agus tosnóidh siad babhta amháin eile. Nach maith déanta ansan ag Ben Sheerin. Tá sé curtha ansan lasmuigh den líne ach mídhleathach a deir an réiteoir. Agus ciallaíonn sé sin anois go mbeidh cic taobhlíne nó cic saor go deimhin acu. Tá ag imeacht íseal ó thaobh scóranna. 2 chúilín an taobh. Gan aon deis ar chúl ag ceachtar de na foirne anseo go dtí seo. Seo chugainn an Muileann gCearr babhta amháin eile. Deis ag Ben McNamee. Brú ansan ó Byrne. Caillte ar an tarna iarracht Seán Byrne ag déanamh dóthain sin a fháil thar n-ais dóibh agus tosnóidh Masterson arís. Ar an dtaobh thall agus deacrachtaí slí a fháil tríd an dá thaobh cosantach go maith go dtí seo tráthnóna. Lámh in airde ansan ó Mark Noonan, an réiteoir ag scaoileadh leis. Agus, bhuel, tá an lámh in airde, tá sé buntáiste. Níor tháinig mórán de bhuntáiste as sin ach tá seilbh acu i gcónaí. Caillte agus deis anois ag Coláiste Cholmáin teacht. Seo an fear lár páirce Ronan Kelly anois, tá deitheanas orthu. Oscailtí anois, tiocfaidh sé ar ais ansan dtí Nathan Gill. Seans ar chúl agus neadaithe sa líontán ag Gill. Ana-chomhimirt ansan eatarthu ach chuadar díreach síos tríd an lár. Ana-éasca ar fad ar fad an pas deireanach amach dtí Nathan Gill agus báite san eangach. Sin scór thar a bheith cinniúnach. 19 nóiméad geall le bheith caite agus, bhuel, ana-chríoch ansan ag Gill. Scór cinniúnach sa chéad leath gan ceist. Coláiste Cholmáin anois gafa cúl glan chun na maitheasa. 1-2 i gcoinne 2 chúilín. Comhimirt iontach. Bhí Gill san áit ceart agus ag an deireadh, neadaithe sa líontán aige. Anois tá Coláiste Mhuire ag smaoineamh ar athrú a dhéanamh. Uimhir 17, sin é Adam Glynn, ag teacht isteach gan mhoill. Tá siad faoi bhrú anois an cúl sin a bheith géillte acu ag an staid sin den chluiche. Scór tábhachtach, cé go raibh go leor leor seilbh acu ar chlár na scór níl a rian san le feiscint. Agus Coláiste Cholmáin aon chúl chun cinn anois. Lucht bainistíochta Choláiste Mhuire anois beagáinín buartha ar an dtaobhlíne. Dean McNicholas, Brian Murtagh agus Matt Carney i gceannas i mbliana. B'fhéidir go bhfuil seans dá gcuid anois an ceann seo scaoilte isteach ansan ag Michael Weir agus tá sé sin thar an trasnán. Freagra an-mhaith é sin. Weir le scór maith ansan do Choláiste Mhuire. An t-athrú sin anois déanta acu siúd, uimhir 17, Adam Glynn ag teacht isteach agus Masterson ag fágaint na páirce tar éis 20 nóiméad ansan ach freagra maith é sin Michael Weir le scór maith agus an bhearna arís thar n-ais dtí 2 chúilín. Cóngarach don líne seo gortú súil a chur isteach ar Masterson ansan agus ceann san thar an líne. Cic taobhlíne tógtha go mear an réiteoir ansan ag iarraidh go raibh sé thar n-ais agus go dtógfaidh sé arís é. Lucht bainistíochta Choláiste Cholmáin thíos fúinn ansan Eoin Collins agus Enda Campbell i gceannas i mbliana. Beidh siad sásta bheith chun tosaigh. Tuigeann siad gur bearna an-bheag 2 chúilín ag imirt le cóir na gaoithe. Cé nach bhfuil an ghaoth b'fhéidir chomh láidir is a bhí níos túisce nuair a bhí an bháisteach ann. Tar éis laghdú beagáinín ach é sin ráite beidh sé ag Coláiste Mhuire ins an tarna tréimhse. An pas amach anseo chomh fada le Tom Hession. 2 chúilín chun tosaigh. Ronan Kelly ag teacht isteach ar an imirt anois. Deis anois ag Flanagan. Cinnte ansan na línte glasa thar n-ais ag Coláiste Mhuire agus an cosaint le déanamh acu siúd. Na fuaimeanna le teacht agus lireachtain sa cúlra ón lucht leanta agus bíonn spleodar i gcónaí ag cluichí na scoileanna an ceann san ag an deireadh ag Craig Cassidy imithe amach le haghaidh cic 5 mhéadar agus 40. Seans eile más ea ag Darragh Byrne. Anois iad ag prapáil an cúl báire tagtha chun tosaigh, sin é Evan Campbell. Is breá le cúl báirí anois teacht chun tosaigh chun scóranna mar seo a thógaint. Thosaigh sé le Cluxton do Bhleá Cliath ach tá cuid mhór de scoileanna, clubanna agus contae eile ag déanamh seo anois agus seans ag Evan Campbell an bhearna a shíneadh amach go dtí cúl babhta amháin eile. Bhí sé ag cleachtadh roimh ré, ardaithe go maith ag an gcúl báire ach ag casadh agus ag an deireadh go bocht ar thaobh na láimhe deise, an tarna ceann ar fóraoil anois ag Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris. Fanann an scór mar a bhí, 2 chúilín eatarthu. Cúl agus 2 chúilín i gcoinne 3 chúilín. 7 nóiméad go leith den am fágtha ins an chéad leath. Grian anois go hálainn anuas orainn, gach aon saghas aimsire anseo tráthnóna. Adam Buckley anois leis an gcic amach. Cúl cinniúnach sin ag Nathan Gill tar éis 19 nóiméad, an scór cinniúnach sa chéad leath anseo. Anois obair mhór á dhéanamh ag Seán Byrne ag iarraidh teacht amach. Cuimhnigh an tarna cluiche leathcheannais curtha siar ar feadh seachtaine de bharr na drochaimsire, sé sin idir Naomh Pádraig i Machaire agus Meánscoil na Trócaire, Cnoc an Teach, Ciarraí. Tá sé ag dul ar aghaidh anois Dé Sathairn seo chugainn, más ea beidh seachtain sa mbreis le hullmhú ag na buaiteoirí anseo tráthnóna don chluiche ceannais a bheidh i bPáirc an Chrócaigh lá na Féile Pádraig. Anois cinnte ansan brú á chur ag Clár Clainne Mhuiris. Deacrachtaí ag an Muileann gCearr teacht chun tosaigh ansan. An cúl báire Buckley anois ag iarraidh gluaiseacht éigin a thosnú ach ag an deireadh brú air siúd agus ar a bhfoireann agus an ceann san dulta thar an líne. Tógtha go mear ag Clár Clainne Mhuiris. Bhí lámh in airde ansan agus an réiteoir chun cic saor a bhronnadh. An t-am ag imeacht i gcónaí. Scóráil íseal go maith i ndáiríre. Aon saghas fuaim agus gleo le haireachtaint sa chúlra ansan. Ach ag an deireadh tá an réiteoir chun an ceann san a chaitheamh in airde. Agus bheirt le huimhir 8 orthu, Cassidy agus Conlon istigh. Briseadh cóngarach don líne. Beidh cic taobh líne go deireadh ag Coláiste Mhuire. Is deis acu siúd gluaiseacht a thosnú arís. Iad 2 chúilín chun deiridh ansan. Ba bhreá leo scór nó dhó eile a fháilt roimh an briseadh agus cóir na gaoithe a bheith leo ansan sa tarna leath. Leis Ben Sheerin. Go leor imreoirí ag bogadh dó laistigh. Smith anois le seilbh. Lámha mórthimpeall air ag an deireadh. Tá sé sin feicthe ag an réiteoir. Bhí 2 lámh mórthimpeall air. Lámh ar an dream chomh maith. Agus ciallaíonn sé sin cic saor dá thoradh ag Coláiste Mhuire. Tógtha go mear. Ag an deireadh léite go maith ag Darragh Flanagan. Tá sé compordach i measc na gcosantóirí ansan. Agus Rio Mortimer anois ag teacht amach le seilbh. Luas anois. Tháinig an cúl dóibh go deireanach ó ruc díreach tríd an lár mar seo ach níl aon cheist Rio Mortimer ansan na cosa bainte dho agus b'fhéidir ní mór don réiteoir cárta éigin a thaispeáint don eachtra sin mar bhí sé mailíseach go maith is dóigh liomsa. Cóir leighis ag teastáil. Agus moill bheag in san imirt anseo. Sna cluichí go dtí seo i mbliana, bhuel tá sé chluiche imeartha ag Coláiste Mhuire, an Muileann gCearr, agus tá 17 gcúilín agus 72 cúilín aimsithe acu. Níl géillte ach 4 chúl agus 40 cúilín. Ach nuair a fhéachann tú air sin, 17 gcúl scórálta, gan aon tadhall nó gan aon deis scórála ar chúl tráthnóna go dtí seo. Ar an dtaobh eile, Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris, sin 5 chluiche 7, 49 aimsithe, 4 chúl agus cúilín agus 50 géillte. Cé nach bhfuil an oiread sin scóranna déanta agus aimsithe acu, Tá siad tar éis barraíocht a bhaint as na scóranna a bhí acu agus ag buachaint na cluichí teanna cóngaracha sin. Ceann san ag an deireadh, coimeádta laistigh. Clár Clainne Mhuiris an t-ádh leo an pas sin gan a bheith iontach agus seilbh ansan thar an líne. Tá sé Clár Clainne Mhuiris ag an deireadh. Tá Rio Mortimer réidh le teacht thar n-ais. Bhí sé beagáinín gortaithe ansan ach aistriú mear déanta. Tá sé istigh arís. Agus sibh an deatach ag teacht isteach ó flare glas eile atá lasta. An-atmaisféar anseo. B'fhéidir nach bhfuil an cluiche thar moladh beirte go dtí seo. Tá an lucht leanta fós ag baint súp as cúrsaí. 3 nóiméad de am fágtha. An taobh seo den pháirc atá Tom Hession. Tiocfaidh sé thar n-ais chuige. Deir Dylan Burke ag comhoibriú leis. Cabhair ag teastáil anois ó Burke, tá sé dul isteach sa chúinne. Isteach dtí Hession arís. Fé bhrú agus an-chosaint déanta istigh ansan ag Coláiste Mhuire. Caillte ach ag an deireadh an réiteoir á rá go raibh cur isteach ansan ar an gcosantóir. Cic saor amach gnóthaithe acu agus deis acu siúd anois dul ar an ionsaí. Anois Ben Sheerin. Ba bhreá leo scór eile a dh'fháil roimh an briseadh. Cuimhnigh an cúl ag teacht ag Nathan Gill agus ag Coláiste Cholmáin. An t-aon scór ó shoin aimsithe ag Coláiste Mhuire agus Michael Weir ag aimsiú scór maith dóibh. Aistriú seilbh ansan thar n-ais ag Coláiste Cholmáin. Dá thaobh beagáinín míchruinn le seilbh ansan. 2 nóiméad d'am cúitimh gortaithe díreach imithe in airde ansan ar an gclár. Tá nóiméad go leith fós le dul. Agus dá thaobh bainistíochta in adharca a chéile ansan ag argóint. Agus, bhuel, tá maor eatarthu, is maith é sin. Ach an-chuid ag brath ar an gcluiche leathcheannais, dar ndóigh. Is cuma conas a bhuann tú cluiche leathcheannais ach é a bhuachaint agus a dul ar aghaidh dtí'n chraobh an rud is tábhachtaí. Seo chugainn anois Clár Clainne Mhuiris tré Ciarán Tracey. Eisean arís. Anois Cathal Tierney. Grian ag scoilteadh na gcloch, rud nach bhfacaíomar le b'fhéidir 10 lá nó dosaen lá in áiteanna sa tír. Bheadh iontach é a fheiscint. 2 nóiméad le cur leis an 30 ag deireadh an chéad leath. An cúl sin i ndáiríre ag Nathan Gill an difríocht eatarthu anseo tráthnóna go dtí seo. Ach cuimhnigh go mbeidh cóir na gaoithe sa tarna leath ag Coláiste Mhuire, an Mhuileann gCearr. Noonan. Beidh siad foighneach. Deis acu b'fhéidir san 2 nóiméad atá fágtha tabhairt fé scór amháin eile. Sin an úsáid seilbh is fearr imithe thar an líne, an tríú ceann atá curtha ar fóraoil acu agus ag an deireadh beidh seans anois ag Coláiste Mhuire cúrsaí a osnú. Táimid díreach ag dul isteach dtí an chéad nóiméad den dá nóiméad d'am cúitimh gortaithe agus tá mé cinnte anois go mbeidh Coláiste Mhuire ag iarraidh scór eile a dh'fháilt más féidir roimh leath am. Tá an bhearna sin a dhúnadh isteach písín eile. Cic amach fada ansan ag teacht ó Adam Buckley. An ceann san ag preabadh agus ag preabadh ach ag an deireadh cromann fear Chlár Clainne Mhuiris ansan, Dylan Burke, ach ag an deireadh tá an pheil imithe thar an líne. Bainisteoir Dean McNicholas ansan, tá nóiméad agat ansan chun tabhairt fé scór. Sin eile atá agat, bhuel tá seilbh caillte. Ba chóir é a ghoid thar n-ais más féidir. Don taobhlíne Coláiste Cholmáin arís. Sin breá sásta seilbh a choimeád anois agus b'fhéidir go mbeidh deis acu siúd seat amháin a fháilt sula séidfí an fheadóg leath-ama ansan. Tá an ceann seo beagáinín scaoilte agus ag an deireadh tá an cic saor ag dul i bhfabhar Choláiste Cholmáin. Tá Nathan Gill plúchta istigh ansan. Cluiche maith á imirt aige siúd. Cúl luachmhar. Dáiríre an difríocht eatarthu. Nóiméad fágtha. Tom Hession arís. Ceann seo scaoilte seo contúirt istigh in airde a théann siad ach arís an-chosaint díshealbhú ansan. Seilbh thar n-ais ag Coláiste Cholmáin. Brú ansan an pheil ag dul ó fhoireann go foireann istigh. Ag an deireadh thar n-ais dtí Craig Cassidy, fuair sé cúilín níos túisce, an chéad cúilín sa cluiche ach ag an deireadh céimeanna sa mbreis glac ansan a deir an réiteoir Anthony Kyne agus bronntanas seilbhe é sin thar n-ais dtí Coláiste Mhuire. 30 soicind fágtha, caithfidh siad an pheil a bhogadh go maith agus tabhairt fé scór más féidir. Sin atá á rá ag lucht bainistíochta na foirne thíos. Réiteoir ag faire ar an uaireadóir, scaoilfidh sé don imirt seo. Oibre isteach ansan ach ag an deireadh níl éinne istigh ó Choláiste Mhuire agus leis sin agus an dá nóiméad díreach caite an fheadóg leath-ama séidte ansan ag Anthony Kyne. Níl eatarthu ag an mbriseadh ach dhá chúilín. Cluiche nach bhfuil thar moladh beirte go dtí seo ach tá leath fós le teacht. An scór cinniúnach an cúl sin ag Nathan Gill do Choláiste Cholmáin tar éis 19 nóiméad. Níl eatarthu ag an mbriseadh ach dhá chúilín. An scór leath-ama anseo in Ros Comáin ag Cumann Lúthchleas Gael Phádraig Mhic Phiarais, Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris chun tosaigh, cúl agus dhá chúilín acu siúd, trí chúilín ag Coláiste Mhuire ón Mhuileann gCearr. Siúd teacht thar n-ais ach gadaíocht ansan déanta go maith ag Dara Smith. Seans ar scór an ceann san ag Smith imithe thar an trasnán. Scór maith, táimid cothrom anso. Oscailtí anois. Tiocfaidh sé thar n-ais ansan dtí Nathan Gill. Seans ar cúl agus neadaithe sa líontán ag Gill. Ana-chomhimirt ansan. Carney i gceannas i mbliana. B'fhéidir go bhfuil seans dá gcuid anois an ceann so scaoilte isteach ansan ag Michael Weir agus tá sé sin thar an trasnán. Freagra ana-mhaith é sin. An-atmaisféar go deo ach scóráil íseal go maith. 10 nóiméad ónar aimsigh ceachtar de na foirne scór sa chluiche agus an ceann sin ag Gill tar éis 19 nóiméad agus Michael Weir ansan ar 20 nóiméad do Choláiste Mhuire. Ach don 10 nóiméad deireanach sa chéad leath ní raibh scór ag ceachtar de na foirne, deacair sin a chreidiúint. Réiteoir Anthony Kyne tá sé tar éis an dá bhainisteoir a ghlaoch trasna chuige ansan agus tá sé ag rá leo gearraigí amach aon chlabaireacht agus caint a bhí eadraibh níos túisce. Bhí sé beagáinín teannasach níos túisce eatarthu. Bhíodar ag argóint le chéile ón dtaobhlíne ach tá an réiteoir chun an ceart a thabhairt do Anthony Kyne ag seasamh an fhóid ansan agus ag rá mise atá i gceannas, imrígí an cluiche, Déan bhur ndícheall le bhur bhfoireann féin agus ná bí ag cur isteach ar an bhfoireann eile. Díreach cloiste níl aon athrú ar cheachtar de na foirne ag an mbriseadh más ea na foirne ag dul chun páirce mar a bhí ins an chéad leath ansan agus an réiteoir anois ag míniú do bhainisteoir Chlár Clainne Mhuiris ansan tá sé láidir leis ní ghlacfaidh sé le haon seafóid agus an rud céanna ansan Ar an dtaobh eile, más ea, leathuair a chloig ar a laghad, cuimhnigh go mbeidh am breise agus ciceanna ag teastáil má táimid cothrom ag deireadh 60 agus ag deireadh an tréimhse am breise. Má tharlaíonn sé sin, caithfidh toradh a bheith againn anseo tráthnóna agus nílimid ullamh go fóill mar go bhfuil an réiteoir ag fanacht ar pheil agus ceann tagtha isteach ansan ón Mhuileann gCearr agus ní fada anois go gcuirfí tús leis an tarna leath. Cuimhnigh go raibh báisteach thar a bheith, thar a bheith trom ag tús an chluiche. Sa chéad chúpla nóiméad, tá an ghrian anuas orainn anois agus é go hálainn ar fad ar fad. Agus an réiteoir anois, Anthony Kyne, réidh le tús a chur leis an tarna leath. An-atmaisféar, slua ollmhór bailithe isteach ansan don chluiche leathcheannais agus an pheil in airde ansan ag an réiteoir. Seilbh ag Coláiste Mhuire, iad ag imirt le cóir na gaoithe anois ins an chéad leath. Tá sé spéisiúil anois le cóir na gaoithe ag athrú ar an cur chuige agus an modh imeartha siúd. Conor Heffernan anois, beidh siad ag iarraidh na tosaithe, an lán tosaigh a mhealladh isteach san imirt níos mó ná mar a bhí b'fhéidir sa chéad leath. Deis anois ag Seán Byrne. Fógra déanta ansan go mbeidh am breise má tháimid cothrom ag an deireadh. Matthew Thornton, mar chaptaen anseo tráthnóna, lámh curtha isteach ansan agus déanta go maith ag Ronan Kelly do Choláiste Cholmáin. Cic saor gnóthaithe dá chuid trioblóidí ansan agus tógtha go mear amach chomh fada le Dylan Burke os na dá mhéid. Seo pasanna maithe cliste ag Noonan anois. Roghnaithe dul dtí an taobh thall. Arís na fléir dhearga lasta ins na seastáin agus ar an mbanc trasna ansan. Slua mór ón dá thaobh bailithe isteach. Isteach anois dtí Darragh Flanagan. Níl an ghaoth chomh láidir b'fhéidir is a bhí sa chéad leath ach fós luach cúpla cúilín ba dhóigh liom leis ins an tarna leath ag Coláiste Mhuire. Go deireadh an ceann seo sleamhnaithe tríd bhí David Hurley, brú ansan ar Choláiste Mhuire. Arís Craig Cassidy leis an pas amach ansan. Tá siad ag brú go maith chun tosaigh. Dylan Burke arís, go leor seilbh aige siúd. Cathal Tierney an t-am seo. Anois b'fhéidir go bhfuil oscailt ag teacht isteach ansan agus b'fhéidir go bhfuil deis ar chúl eile má leanann siad leo. Tá an cúl báire fágtha ina dhiaidh agus tá cúl uimhir a dó ag Clár Clainne Mhuiris go cliste amach go dtí an taobh líne agus ag an deireadh bhí beir as áit ar na cosantóirí agus ag an deireadh Tom Hession ins an áit ceart an tarna cúl agus sin scór cinniúnach ar fad. Hession ag aimsiú agus 5 chúilín anois eatarthu, 2-2 i gcoinne 3 chúilín. Sárchúl tar éis 2 nóiméad sa tarna leath ag Coláiste Cholmáin. Anois tá brú ar Choláiste Mhuire. Caithfidh siad é sin a fhreagairt go luath agus beidh siad ag iarraidh teacht thar n-ais agus scór dá gcuid. D'fhreagair siad láithreach bonn cúl Gill sa chéad leath. Ach, bhuel, tá obair le déanamh anois. Fear sínte ansan agus beidh cóir leighis ag teastáil an ceann sin ag an deireadh thar an líne. Tá an oiread sin de dheatach ag teacht isteach anois go bhfuil daoine ag bogadh ar an taobh thall agus, bhuel, leanfaimid leis an imirt. Cóir leighis fós ag teastáil ansan. Agus, bhuel, an cic tógtha ach ansan an réiteoir a rá caithfimid dul isteach agus a chinntiú. Cinnte go bhfuil an fear go breá. Tá sé thar n-ais ar na cosa ansan. Bhuel, tá siad ag seinnt ár gcuid teachtaireachta thar n-ais chugainn anso chomh maith. Tá siad cleachtaithe go maith leis an teicneolaíocht anso, bail ó Dhia orthu, agus ag an deireadh, Clár Clainne Mhuiris le seilbh agus deis acu siúd teacht ar an ionsaí chun cúl tábhachtach sin, scór cinniúnach dóibh ag tús an dara leath, 3 nóiméad caite. 2, 2 i gcoinne 3 cúilín. Seilbh aistrithe ansan. Oscailt ar an dtaobh eile más féidir breith air. Rith isteach ansan Will Scahill. Ó, an ceann san ag Scahill! Ó, mí-ádh! An mada trasna buailte deis b'fhéidir ag Conor Heffernan fós istigh ach na cosantóirí ag déanamh dóthain. Bhí seans iontach ansan ag Scahill ar chúl. Mí-ádh an domhain air ach ag an deireadh, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh ag an deireadh agus an imirt beagáinín scaoilte ón dá thaobh. Cic saor gnóthaithe ag Coláiste Mhuire, an Muileann gCearr, ach bhí seans iontach ansan ar chúl acu. Dráma go leor ag tús an dara leath. Cúl ag Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris, deis cúl iontach ansan ag Coláiste Mhuire ach maide trasna sin an difríocht eatarthu. Seans ag Will Scahill, fuair sé cúilín sa chéad leath ó chic saor. Deis anois le cóir na gaoithe a chuidse a mhéadú agus an bhearna a laghdú, rud a theastaíonn an ceann san treoraithe isteach na maoir sásta go maith thar an trasnán an tarna cúilín ag Scahill agus an bhearna laghdaithe arís aige. Ceithre chúilín eatarthu. Cic amach anois le teacht ó Evan Campbell. Agus deireadh fad go leor i gcoinne na gaoithe. Seilbh buaite ansan agus seo chugainn Adam Gallagher. Leis an fear a d'aimsigh an cúl sa chéad leath, Nathan Gill. Jack Comer anois, teacht isteach san imirt. Cinnte Clár Clainne Mhuiris ag bogadh go mear ar an ionsaí agus go leor brúite chun tosaigh anois. Tosaithe maith acu. Obair cosanta le déanamh anois ag Coláiste Mhuire. Beirt ag dul don liathróid céanna go deireadh. Tá sé acu, an lámh in airde ag an réiteoir. Scaoilfidh sé fén imirt ansan agus Nathan Gill arís. Athchúrsáil. Sall agus anall. Cuimhnigh go bhfuilimid fé na seana-rialacha. Beag cluichí atá fágtha fúthu san ag an staid seo. Kelly anois. Tom Hession, cúl díreach aimsithe aige. Scór eile a chruthú, tiocfaidh sé thar n-ais chuige. Amach anois dtí Darragh Byrne. Go maith go dtí seo tráthnóna. Cúilín amháin ó chic saor isteach anois dtí Darragh Flanagan. Gluaiseacht maith anois á cur le chéile. Pas cliste go dtí David Hurley. Seans aige siúd ach de chiumhais na bróga ó Hurley. Agus ar fóraoil an ceathrú ceann atá caillte ansan ag Coláiste Cholmáin. Arís cíonn tú dainséarach nuair a bhíonn siad ag brú chun tosaigh mar sin agus go leor leor tosaithe maithe ábalta teacht isteach san imirt. Buckley leis an gcic amach. Cóir láidir gaoithe ag taobhú leis. Fathach fir os a chionn séidte. Agus, bhuel, tá an réiteoir ag rá rud éigin leis ansan, caithfidh sé dul agus é a thógaint arís, is dóigh liom. Níl an feall sin uaidh, tá an ceann eile uaidh. Agus dí leis an tí, is dóigh liom. Bhuel, tá ceann aige ag an deireadh. Ceann san a thriail don tarna bhabhta. Táimid go maith. 7 nóiméad beagnach caite sa tarna leath. Ceithre chúilín idir na foirne. An cúl ag Tom Hession an difríocht go dtí seo sa tarna leath eatarthu agus cic saor eile gnóthaithe ansan ag Coláiste Mhuire. Deitheanas orthu anois agus thuigfeá é sin. Ach an réiteoir á rá go gcaithfidh siad dul thar n-ais cúpla truslóg leis an gceann áirithe san a thógaint arís. 2-2 le ceithre chúilín. Agus Anthony Coyne thar a bheith pointeáilte ansan a rá le Matthew Thornton, seo an spota, níl aon bhuidéilín le líne a tharraingt ina phóca aige ansan tráthnóna ach tuigfidh sé go maith an áit lena é a thógaint agus ag an deireadh seo chugainn arís Coláiste Mhuire. Spás anois thíos ag Ben Sheerin. Brú ansan ar Will Scahill. Beirt anois ag iarraidh é a stopadh ach go mídhleathach a deir an réiteoir agus cic saor eile gnóthaithe ag Coláiste Mhuire. Ceist céard fé chúilín? Is dóigh liom gurb in an rud atá i gceist. Tá siad ag imirt le cóir na gaoithe. Tá uillinn géar go maith ansan áfach ag Scahill ach tá 2 chúilín go dtí seo tráthnóna aimsithe aige agus, bhuel, tabharfaidh sé seo an-mhisneach má théann sé seo thar an trasnán. Tá sé seolta isteach go healaíonta thar an trasnán, b'fhéidir scór an chluiche feicthe ansan ó Will Scahill fé bhrú. D'úsáid sé an ghaoth ansan len é a stiúradh isteach thar an trasnán, an cúigiú cúilín anois ar chlár na scór ag Coláiste Mhuire, 2 cheann as a chéile acu agus Scahill ag aimsiú an dá cheann sin dóibh as a chéile. Byrne arís thar n-ais dtí an chúl amháin. Na cúil sin luachmhar go cinnte agus tá briseadh istigh ansan ag Seán O'Connell. Seans aige siúd an ceann sin imithe trasna agus Darragh Byrne ag an deireadh san áit ceart ag an am ceart. Ní thaitníonn sé sin ar chor ar bith ag Coláiste Mhuire ag argóint thíos fúinn ansan á rá go raibh rud éigin feicthe ach is cuma é sin, tá cúl uimhir 3 tugtha ansan, Darragh Byrne ag fáilt an pas deireanach ó Seán O'Connell agus sin scór cinniúnach eile ins an cluiche. Nicholas ar buile dearg leis an gcinneadh áirithe sin ach, bhuel, D'oibríodar an pheil go mear go dtí an taobh eile agus Darragh Byrne le scór thar a bheith cinniúnach leis an gcúl sin. Sé chúilín anois eatarthu. 3-2 le 5 chúilín. O'Connell agus Byrne ag oibriú go maith le chéile ansan. Anois caithfidh Coláiste Mhuire teacht thar n-ais ag an staid seo. Tá siad fé bhrú. 2 chúl géillte sa chéad 10 nóiméad den tarna leath. Anois cad tá iontu? Sin í an cheist. Scóranna ag teastáil go dóite. An calaois ansan. Ag scaoileadh leo leanúint ar aghaidh. Deis ag Conor Heffernan an ceann seo curtha isteach ag Heffernan. Fad go leith go leor leis. Tá sé ag tuirlingt ach ag an deireadh an maor á rá ar fóraoil. 3 cheann anois de sheansanna caillte. Agus an ceann seo ar fóraoil acu. Sin cic amach arís le teacht ó Evan Campbell. Saor buaite ansan acu. Isteach sa chúinne luas fén gceann san ach ag an deireadh tá sé imithe thar an líne mí-ádh ansan air. Seo ansan Dean Nicholas agus Brian Murtagh taobh leis ag rá caithfidh sibh brú chun tosaigh. Níl sé sásta fós le cinneadh an réiteora leis an cúl deireanach. Ní fhaca mé é, bhí mé ag leanúint leis an imirt. Caithfidh go bhfaca sé rud éigint ansan agus cnach an domhain air anso. Seo chugainn arís Clár Clainne Mhuiris, Adam Gallagher. Leathchos b'fhéidir i gcluiche ceannais Lá 'le Pádraig acu. Ag an staid seo ach tá am go leor fós le dul anso. Gallagher arís. Comer, cuimhnigh, O'Connell agus Byrne ag comhoibriú go maith don chúl deireanach sin. Sa chúinne ansan agus Ronan Kelly ag cromadh chun é a bhailiú. Ag bogadh beagáinín níos fearr ag an staid seo. Anois Mark Noonan. Agus Nathan Gill arís. Beidh siad foighneach. Tuigeann siad anois go bhfuil siad in áit mhaith. Más féidir cúpla scór sa mbreis a chur leis an méid atá acu, beidh sé deacair iad a chloí anseo tráthnóna. Hurley. Isteach sa lár ansan. Darna seans ansan ag Hurley. Breá sásta seilbh a choimeád. An bhfuil an géarbrú chun tosaigh anois orthu? Kelly. Ceann a chur isteach go dtí imeall na cearnóige. Darragh Flanagan an turas seo. Oibrithe trasna. Seilbh buaite ag O'Connell a chruthaigh an cúl. Fós ag dul. Dtí Byrne. Martin cliathán. Deis ansan ag Dylan Burke. Ó, mí-ádh ansan an cuaille buailte agus ag an deireadh an t-ádh le Coláiste Mhuire. Smideadh den ádh ag baint leis sin go cinnte ach beidh siad ag iarraidh scór a aimsiú dá gcuid anois ar an dtaobh eile. Brú ansan ar Michael Maloney agus an cic saor tuillte gan aon cheist. Trí nóiméad caite ins an tarna leath. Sé chúilín idir na foirne. Isteach go bhfuil scóranna le teacht. Tá deis ag teacht isteach ansan. Tá an ceann san ag tuirlingt, ag tuirlingt thar an trasnán. Bhuel, sin scór an chluiche. Misneach á tabhairt diaidh ar ndiaidh ansan. Agus más féidir leo cúpla ceann eile mar sin a dh'fháilt, tarraingeoidh siad iad féin ar chuma éigin thar n-ais ins an imirt. Matthew Thornton an turas san le scór iontach agus 5 chúilín eatarthu arís. Clár Clainne Mhuiris ag teacht arís na súile bainte den pheil. Ross chun seilbh anois. Gualainn a deir an réiteoir go mídhleathach. Agus ag deireadh, seilbh le dul thar n-ais dtí Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris agus Ronan Kelly an ceann san a thógaint agus iad a chur thar n-ais ar an mbóthar ionsaithe babhta amháin eile. Mortimer. Dtí Noonan. Anois beidh siad breá sásta arís an t-am a mheilt. Seilbh a choimeád, tá 5 chúilín mar fharasbarr. An t-aon rud go mbeadh díomách ná nach bhfuil ach 2 chúilín ar chlár na scór. Dóthain ama fágtha. Darragh Flanagan anois. Pas sin buaite. Agus oibrithe thar n-ais arís ansan chomh fada le Nathan Gill. David Hurley. Cinnte ansan. Coláiste Mhuire go léir brúite thar n-ais agus caithfidh siad cosaint a dhéanamh, ní hé sin atá uathu. B'fhearr leo dul ar an ionsaí, tá deis ar scór. An ceann san seolta áfach ar clé agus ar fóraoil. Níl ann ach an cúigiú ceann atá ar fóraoil. Agus, bhuel, athrú anois le bheith déanta ar Choláiste Cholmáin. Tá uimhir 5, Ben Sheridan, ag teacht isteach agus ag fágaint na páirce ansan tá Adam Gallagher. Déanta ansan. Clár Clainne Mhuiris. Cosa úr ag an stad seo. Seilbh ansan ón gcic amach. Buaite ansan arís ag Darragh Flanagan. Agus, bhuel, tá siad in áit mhaith ag an stad seo. 3-2. Sé chúilín chun tosaigh. Oscailte arís ag Byrne. Sin é Agus na tosaithe is contúirtí istigh nuair a bhíonn seilbh aige, ar ndóigh, ag imirt le mionúirí Mhaigh Eo, ceathrar ar an bhfoireann seo ar phainéal mionúir Mhaigh Eo i mbliana agus brú ansan ar Byrne, cabhair ag teastáil uaidh ansan. Tá sé mall ag teacht ach ag an deireadh an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus thar n-ais ag an deireadh ag Cathal Tierney. Isteach sa lár a théann sé siúd. Bhuel tá plúchadh á dhéanamh ansan ar Ronan Kelly agus tá an cic saor meallta ansan aige. Deis éasca go maith ar chúilín ba dhóigh leat. Anois ag dul trasna chun an ceann san a thógaint tá Seán O'Connell. Fágfaidh siad ag an deireadh, tá an ceart acu fé Darragh Byrne. Tá cúl agus cúilín go dtí seo tráthnóna aimsithe aige agus an cúl deireanach ag teacht no 40 nóiméad. Scór thar a bheith cinniúnach. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil an ardmhaith deis anois thart fén tarna cúilín ag Byrne. Imirt i gcoinne na gaoithe leis ag tógaint ceann san ag tuirlingt istigh. Dorn curtha leis ach ag an deireadh an séú ceann ar fóraoil ansan istigh. Seans caillte. Ní mór aon ceann a thógaint, níl eatarthu ach 5 cúilín agus dá bhfaigheadh Coláiste Mhuire cúl in aon chor, bheidís go mór thar n-ais ins an cluiche. Amach gairid go maith tógtha ansan ach seilbh an rud is tábhachtaí. Tá na scamaill liath sin ag bailiú os ár gcionn agus nuair a tharla sé sin ag tús an chluiche bhí doirteadh fearainn againn. Díshealbhú maith ansan agus faighte thar n-ais ag Dylan Burke do Chlár Clainne Mhuiris. Luas iontu. Ronan Kelly anois. Tarraingt á dhéanamh ansan air agus an lámh in airde ag an réiteoir níl aon cheist ach cic saor le teacht do Kelly. 18 nóiméad geall le bheith caite anseo. Obair le déanamh an pheil sin a choimeád laistigh ag Darragh Flanagan. Tá aclaíocht a dhóthain ansan aige. Agus thar n-ais ag an deireadh do Nathan Gillen. Cúl aige siúd tar éis 19 nóiméad a chur ar an mbóthar leasa sa chéad leath iad. Tarna cúl ag tús an dara leath ag Tom Hession agus ansan Darragh Byrne le cúl uimhir 3 ar 40 nóiméad a chiallaíonn go bhfuilid in uachtar anseo i Ros Comáin. Agus an triúr ag teacht isteach ón dtaobhlíne ag Coláiste Mhuire. Caithfidh siad rud ag athrú chun brú chun tosaigh. Anois Rio Mortimer ag gearradh isteach ansan. Ó, an ceann san ag an deireadh. Goidte thar n-ais go snasta ag Coláiste Mhuire agus caithfidh siad an pheil seo a bhogadh go mear. Michael Maloney. Ceann san oibrithe amach. Dorn curtha leis ag Flanagan ach thar an líne agus an cic taobhlíne le teacht ag Coláiste Mhuire ón Mhuileann gCearr. Peil oibrithe isteach go mear. Will Scahill a thógfaidh. Tá 3 chúilín ó chiceanna saora aimsithe aige. Ceann seo curtha isteach d'imeall na cearnóige ach tá go leor geansaithe dearga istigh ansan agus Coláiste Cholmáin go héasca teacht amach le seilbh. An tarna cluiche leathcheannais idir Naomh Pádraig an Machaire agus Meánscoil na Trócaire Cnoc an Tseabhac curtha siar de bharr drochaimsire dtí an Satharn seo chugainn. Á sea, beidh seachtain sa mbreis ag buaiteoirí an lae inniu ullmhú do Lá 'le Pádraig agus cluiche ceannais Chorn Uí Ógáin. Deis ana mhór d'aon leaid óg a bhíonn ag imirt i meánscoil dul dtí cluiche ceannais mar sin. Briseadh ansan faighte ag Darragh Flanagan. Seans aige idir dhá chomhairle. Flanagan! Phioc sé an spota agus ba dhóigh liom, cé go bhfuil 10 nóiméad fágtha, gur sin sin mar chluiche. Á, Darragh Flanagan le sárchúl! Bhí brú air, bhí sé idir dhá chomhairle, pas a thabhairt lasmuigh ach íseal dtí an eangach ar chlé. Phioc sé an spota sa chúinne agus, bhuel, sárchúl uimhir 4 ansan ag Coláiste Cholmáin. Sárchúl ag Darragh Flanagan agus tá Coláiste Mhuire anois fé bhrú. Déanta ansan ag Coláiste Cholmáin arís. Agus deis ag Coláiste Mhuire. Tá scór ag teastáil go dóite ag an staid áirithe seo. Briseadh istigh ach tá siad ag troid do gach aon seilbh i bhfad níos déine. Ceann contúirteach trasna an cúl, deis istigh ansan agus tá cic ag an deireadh agus cos curtha leis ag Will Scahill is dóigh liom ag an deireadh. Tá cúl faighte thar n-ais ag Coláiste Mhuire, maireann siad fós. Will Scahill, 2 chúl in imeacht nóiméad ansan agus an-dhráma i Ros Comáin. Bhíodar 8 gcúilín chun tosaigh, tá sé thar n-ais anois dtí 5. 4, 2 chun 1, 6. 5 chúilín eatarthu, 2 chúl mear. Airím an bainisteoir thíos ag rá, Téir ag lorg an bua ag an staid seo. Lorg na cúil agus na scóranna. Níl aon rud le cailliúint agus tá an ceann seo buaite arís ag Coláiste Mhuire. Scór cinniúnach ansan go cinnte chun iad a tharraingt thar n-ais. Bhfuil cúl eile iontu? B'fhéidir go dtabharfaidh sé sin misneach éigin dóibh. Táimid ins an 10 nóiméad deireanach anseo ach beidh dráma ba dhóigh liom go deireadh anseo mar go bhfuil an cúl sin tar éis misneach agus croí éigin a thabhairt thar n-ais do Choláiste Mhuire ón Mhuileann gCearr anseo tráthnóna. Anois scaoilfidh siad an ceann san isteach dtí imeall na cearnóige arís. Tháinig cúl ón rud sin go deireanach. Tá cic 5 mhéadar agus 40 an t-am seo acu. Agus seans an bhearna sin a dhúnadh isteach arís. Jimmy! Advantage! T-am ag imeacht, tá na scóranna ag teacht te, tiubh, teolaí sa tarna leath anseo. 5 mhéadar agus 40 anois. Agus tá ar pheil chomh maith. Cíonn sibh na fléir dhearga atá lasta thall ansan. Tá an deis anois ag Coláiste Mhuire. Tá scór ag teastáil. Tá an ceann san ag tuirlingt. B'fhéidir go bhfuil deis istigh. Níl. Féidir le éinne breith air ag an deireadh. Agus Clár Chluain an Mhuiris anois go foighneach ag teacht amach leis an gceann san. Preab bainte astu leis an gcúl sin a ghéilleadar. Leanfaidh sin gan a bheith iontach. Cóir na gaoithe cuimhnigh sa tarna leath ag Coláiste Mhuire. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ansan. Bhfuil sé chun é a chaitheamh isteach? Níl. Tá cic saor gnóthaithe ansan ag an deireadh ag Coláiste Mhuire. Agus, bhuel, tá. Misneach agus croí acu anois le cúpla nóiméad anuas. 4, 2 i gcoinne 1, 6. Dá chúl in imeacht nóiméad. Agus 7 nóiméad den am fágtha, beidh nóiméad nó dhó le cur leis sin go cinnte. Cic anois le bheith tógtha thíos fúinne ag Will Scahill. Tá cúl agus 3 chúilín go dtí seo ag Scahill. Tá an ceann san ag casadh díreach laistigh den chuaille. Tá sárchúilín ansan ag Scahill. 1, 4 ag an bhfear céanna ansan. Níl eatarthu ach 4 chúilín. Bhí 8 gcúilín eatarthu 3 nóiméad ó shin. Tá siad fós ins an cluiche. Scóráil ansan ag Cahill. Leis an briseadh faighte arís ag Ben McNamee, cóngarach don líne. Tá siad ag brú chun tosaigh anois agus sin an difríocht. B'in na treoracha a bhí ag teacht isteach ón dtaobhlíne. Scahill ag scaoileadh ceann contúirteach isteach arís ach rófhada ba dhóigh liom. Agus ag an deireadh ar fóraoil níl ann ach an ceathrú ceann atá imithe ar strae acu. Seilbh an rud is tábhachtaí ag an staid seo. Agus tá an cic amach le teacht ag Evan Campbell do Choláiste Cholmáin, Clár Chlainne Mhuiris i gContae Mhaigh Eo. Lucht leanta in ard a ghuth ansan anois. Athrú le bheith déanta ag Coláiste Mhuire uimhir 3. Masterson le teacht thar n-ais ar an bpáirc don 10 nóiméad deireanach agus uimhir 7 is dóigh liom atá léite ón bpíosa an mbileog thíos, uimhir 7, Ben McNamee a bheidh ag fágáil na páirce más ea. Agus bhuel, seo an t-am chun duine a thógaint isteach an cluiche a athrú. Seo chugainn isteach arís Masterson ag fágáil na páirce ansan. Tá Ben McNamee. Substitution on the Coláiste Mhuire Mullingar team. Number 7 Ben McNamee will be replaced by number 3 Ty Masterson. Más ea, Ty Masterson thar n-ais istigh ar an bhfoireann. An féidir leis ról láidir a bheith aige ins na nóiméidí deireanacha anseo? Tá an dá scór deireanach, cúl agus cúilín aimsithe ag Coláiste Mhuire. Tá an pheil, sin an rud is tábhachtaí, i seilbh ag Clár Clainne Mhuiris. Cluiche i bhfad níos fearr sa tarna leath. Cur isteach ansan, liathróid agus lámh leagtha ar an talamh ag Clár Clainne Mhuiris agus deis anois, babhta amháin eile, ag Coláiste Mhuire dul ar an ionsaí. Tá scóranna ag teastáil. Ty Masterson díreach istigh ar an bpáirc arís. 4 chúilín eatarthu. Clog ag rá go bhfuil 4 nóiméad agus roinnt soicindí den am fágtha. Nóiméad nó dhó le cur leis sin agus an bháisteach ag tosnú arís anseo. Deis anois ag Michael Weir iad a chur ar an ionsaí. Fuair sé cúilín maith níos luaithe dóibh. Anois tá an obair cosanta le déanamh ag Coláiste Cholmáin. Cuimhnigh am breise má tháimid cothrom. 4 chúilín mar fharasbarr an ceann san ag Will Scahill. Treoraithe isteach ag Scahill ó ag an deireadh ar fóraoil, an cúigiú ceann ar strae. B'fhiú é a thriail ag an staid seo is dóigh liom. Ach tugann sé bronntanas seilbh thar n-ais agus cic amach anois le teacht ó Evan Campbell. Am a bheilt, ní bheidh aon deitheanas ná deabhadh air leis an gcic amach. 4 2 i gcoinne 1 7. Duais iontach dos na buaiteoirí, áit i gcluiche ceannais na hÉireann ar Lá 'le Pádraig. Má bhuann siad anseo tráthnóna, an ceann seo léite go snasta ón marc ag Ronan Kelly. Anois go dtí David Hurley. Arís éisteacht leis an mbainistíocht ó Choláiste Mhuire, tá siad ag rá leis na leaids caithfidh sibh brú chun tosaigh. Tá go maith, 3 nóiméad agus roinnt soicindí anois fágtha. Briseadh faighte ag Ronan Kelly. Darragh Flanagan ag lorg na peile go deireadh, roghnaithe dul isteach go dtí an lántosaí atá bogtha amach Darragh Byrne. Cúl iontach ag Byrne níos luaithe. Rian san ar an gcluiche. Seo chugainn anois David Hurley. Ben Sheridan. Fé bhrú, tá ceathrar in aice leis ach éiríonn leis an pas a chur siar go dtí Mark Noonan. Leis Kelly babhta amháin eile. Darragh Flanagan arís. Cúl tábhachtach aige siúd. Ceathrú ceann. Agus liúraigh ansan thíos airíonn sibh lucht bainistíochta Choláiste Mhuire ag rá brú chun tosaigh mar ní haon mhaith cúlú siar ag cosaint ag an staid seo. Caithfidh siad an pheil a dh'fháilt thar n-ais. 2 nóiméad agus 20 soicind ar mór de den am. Tá an pheil ina sheilbh ag Rio Mortimer do Chlár Clainne Mhuiris. Tá calaois ansan áfach feicthe ag an réiteoir agus beidh an cic saor agus deis an clog a mhaolú síos ansan ag Coláiste Cholmáin. Athrú eile le bheith déanta. Uimhir 23 le teacht isteach ansan. As na Seamróga i Muileann gCearr, sin é James Murtagh. Agus cé a bheidh ag fágáil na páirce, caithfidh siad fanacht don chéad bhriseadh eile. Anois rás chun seilbhe. Ísle Cromann. Ben Sheridan. Feil coimeádta an rud is tábhachtaí. Nóiméad go leith den am fágtha. 4 chúilín idir na foirne. Labhraíonn an maor thíos go mbeidh 4 nóiméad le cur leis an 30 ag deireadh an chéad leath. Tá an briseadh istigh faighte ansan ag David Hurley. Tá seans ar chúilín go ciallmhar thar an trasnán ansan ag Hurley. Scór maith ansan ach arís na cosantóirí beagáinín codlatach istigh. James Murtagh anois ag teacht isteach in ionad Michael Weir ach scór tábhachtach ansan ag David Hurley agus an bhearna sínte amach arís go dtí 5 chúilín. Sin an chéad scór le 9 nóiméad ag Coláiste Naomh Colmáin. Go leor á dhéanamh ag an dá thaobh anseo. Tá Athrú anois díreach déanta ag Coláiste Cholmáin ach leanfaimid leis an imirt. Táimid díreach ins an nóiméad deireanach ansan. Is dóigh liom gur 4 nóiméad d'am cúitimh gorta atá cloiste a bheidh le cur taobh leis an 30 ag deireadh an chéad leath ach tá 5 chúilín idir na foirne. Tá an chéad chúilín, cuimhnigh, sa tarna leath aimsithe díreach ansan ag Coláiste Cholmáin. An gcreidfeá é sin? Ach Go snasta thar an trasnán ag Hurley. Scór ar an dtaobh eile ansan. An lucht leanta ag bogadh taobh thiar den chúl ansan, cinnte. Na sluaite ag bogadh ar nós tonnta ansan. Sin iad lucht Chlár Clainne Mhuiris. An ceann san ag tuirlingt istigh. Caithfidh siad dul in airde. Tá cúl ag teastáil. Sárghabháil istigh. Tá sé ag Coláiste Mhuire. Blocáil ar an líne ansan. An féidir é a fháil? Ní féidir. Tá obair mhaith cosanta istigh déanta ag Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris. Agus deis cúil ansan, stoptha babhta amháin eile an pheil isteach ansan agus imithe. Sea, 4 nóiméad d'am cúitimh an ghorta atá díreach imithe in airde ansan. Tá Coláiste Mhuire ag lorg cúil, tá an ceann san oibrithe isteach ó lag-iarracht ansan, an rud deireanach a theastódh ag an staid seo. Sé cheann de sheansanna anois imithe ar fóraoil agus sinn imithe isteach go dtí am cúitimh an ghorta anso. In CLG Phádraig Mhic Phiarais, Ros Comáin, Béal Átha na Sluaighe agus, bhuel, muintir Mhaigh Eo ar tí ceiliúradh a dhéanamh ansan. Tá leathchos istigh ins an cluiche ceannais acu. Tá 3 nóiméad agus roinnt soicindí fánacha fós le dul. Seilbh buaite thar n-ais ag Clár Clainne Mhuiris. Seo chugainn anois Ben Sheridan. Tá fear sínte le gortú ansan ach leanfaidh an imirt ar aghaidh. Sheridan Isteach sa lár a théann sé. Obair mhaith déanta ag Cathal Tierney. An pas agus an briseadh lasmuigh agus tá deis ar scór ag an deireadh. An seachtú ceann ar fóraoil. Ach luach le scór ag an staid seo. Cuimhnigh ag an mbriseadh go raibh cúl agus dhá chúilín ag Coláiste Cholmáin sa tarna leath. Fuaireadar 3 cúl luachmhar agus cúilín amháin an 3 chúl ag teacht ó Tom Hession. Darragh Byrne agus Darragh Flanagan agus sin an difríocht. Mar a deireann siad i gcónaí, siad na cúil a bhuann cluichí agus go dtí seo tá 4 cheann ag Coláiste Cholmáin. Ach go dtarlaíonn míorúilt éigint anois agus cúl mear ag Coláiste Mhuire, sin muintir Mhaigh Eo a bheidh ag dul ar aghaidh dtí Páirc an Chrócaigh. Tá an lucht leanta réidh le teacht isteach ar an bpáirc chun ceiliúradh. Tá na maoir agus na gardaí ann ag iarraidh an geata a choimeád dúnta thíos ansan taobh thiar den chúl. Beidh orthu fanacht ar feadh nóiméad nó dhó eile mar go bhfuil 2 nóiméad den 4 nóiméad fós le dul ach seilbh an rud is tábhachtaí agus tá sé ag Flanagan do Choláiste Cholmáin. Á, lámh in airde ansan gan ceist agus Nathan Gill sínte. Beidh cic saor eile tógtha ag Darragh Flanagan. Ó, buaite go snasta istigh ag Ronan Kelly. An ceann curtha síos, Kelly ag dul isteach, bhuel, sin calaois soiniciúil má bhí ceann riamh agus gheobhaidh siad cic saor agus cárta dubh ba dhóigh liom chomh maith le bronnadh don eachtra sin. Agus an bainisteoir ansan thíos, Eoin Collins ag rá, fearaigí ar chúrsaí, ní luaim an cluiche seo a chailliúint. Ní dóigh liom gur tháinig cárta ag an deireadh. Ach tá cic saor Ag Darragh Beirne agus ní bheidh strain ar bith air an ceann san a chur thar an trasnán do Choláiste Cholmáin agus an cluiche a bhuachaint ba dhóigh liom gan cheist. Ceann san ag Beirne treoraithe thar an trasnán sin cúl agus 2 chúilín anois ag Darragh Beirne. Taispeántas maith scórála arís ag an lántosaí. Tá an clog ag rá go bhfuil muid istigh sa nóiméad deireanach. Tá sé chúilín eatarthu. Agus cuma na maitheasa i ndáiríre le fada. Coláiste Cholmáin, Clár Clainne Mhuiris, áit a bhaint amach i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin i mbliana. Tá creidiúint thar do Choláiste Mhuire, an Mhuileann gCearr, throideadar go deireadh. Cinneadh, b'fhéidir go sciobtha iarracht chuaigh ina gcoinne. Ach is dóigh liom tráthnóna cúl an difríocht. An ceann san ag tuirlingt istigh ó Matthew Thornton. Ach arís an-chosaint istigh agus an fheadóg dheiridh séidte ansan ag an réiteoir Anthony Kyne. Chíonn sibh ansan gliondar croí ar mhuintir Chlár Clainne Mhuiris. Is iad a bheidh ag dul ar aghaidh dtí Páirc an Chrócaigh Lá 'le Pádraig. An bua tugtha leotha, an ceithre chúl an difríocht. Nathan Gill sa chéad leath, Tom Hession ag tús an dara leatha. Ansan Darragh Beirne, Darragh Flanagan le cúl uimhir 4 agus bearna de 8 gcúilín. Dúnaíodh isteach é sin ach ag deireadh na feide anso tá sé chúilín eatarthu agus ní fios go fóill cé a bheidh leo Naomh Pádraig an Machaire agus Meánscoil na Trócaire, Cnoc an tSeabhaic le himirt an tseachtain seo chugainn ach anso i Ros Comáin níl aon cheist fé, siad muintir Mhaigh Eo, Clár Clainne Mhuiris, Naomh Colmán a bheidh sa chluiche ceannais. An scór deiridh anso. Ceithre chúilín, nó ceithre chúl agus ceithre chúilín acu siúd, Coláiste Mhuire, cúl agus seacht gcúilín, comhghairdeachas le Coláiste Cholmáin. Acu siúd teacht thar n-ais ach gadaíocht ansan déanta go maith ag Darragh Smith. Seans ar scór an ceann san ag Smith imithe thar an trasnán. Scór maith, táimid cothrom anso. Oscailtí anois. Tiocfaidh sé ar ais ansan dtí Nathan Gill. Seans ar chúl agus nada sa líontán ag Gill. An-chomhimirt ansan. Carney i gceannas i mbliana. B'fhéidir go bhfuil seans dá gcuid anois an ceann seo scaoilte isteach ansan ag Michael Weir agus tá sé sin thar an trasnán. Freagra an-mhaith. Teacht isteach ansan agus b'fhéidir go bhfuil deis ar chúl eile má leanann siad leo. Tá an cúl báire fágtha ina dhiaidh agus tá cúl uimhir a dó ag Clár Clainne Mhuiris. Bhuel, tabharfaidh sé seo an-mhisneach má théann sé seo thar an trasnán. Tá sé seolta isteach go healaíonta thar an trasnán, b'fhéidir scór an chluiche feicthe ansan. Briseadh istigh ansan ag Seán O'Connell. Seans aige siúd an ceann sin imithe trasna agus Darragh Beirne ag an deireadh san áit cheart ag an am ceart. Ní thaitníonn sé sin ar chor ar faighte ag Darragh Flanagan. Seans aige idir dhá chomhairle. Flanagan! Phioc sé an spota agus ba dhóigh liom cé go bhfuil 10 nóiméad fágtha gur sin sin mar chluiche. Trasna cúl deis istigh ansan agus tá cic ag an deireadh agus cos curtha leis ag Will Scahill is dóigh liom ag an deireadh. Tá cúl faighte thar n-ais ag Coláiste Mhuire. Maireann siad fós.